Tika mekanê Xizirî yo. Ez ke hona domon vîne, zof bîne pêrsa, yanî 2 ser, 3 ser, 4 ser de vîne. Moa mi ve pîyê mi ra ez ardine Mamikîye de doktor. Doktor vato ke na layek ya destunê xo bişîyê, na layek rind nêveno. No mireno vato. Moa mi kî berva vato ke, doktorê vato ke, ti ve o Haq kena, Xizir kena, derman bide, îlazu bide. Doktor vato tamam. Poşetê îlac dê ci. Moa mi ama na Golê Xizir, na mekanê Xizir. Dewa ma na dota, Markasor o. Tika berva şîya zerê na eskeytî. Vato ke Xizir vengê xo kerdo berz. Vato ke ez vato na îlazu tika nan ro, Yilmaz na ra dime kewraya tuyo lazê mi. Ma ra cena ti zonna, ma rê verdena ti zonna. Terkito şîye dewe, ez zerê 10 rozu de bîna rind. O sewet ra mi ra vanê ke kewraya Xizir.